Sampai-sampai teboyaq base Nabi, sampai terakhir sebiniqan teboyaq mbe ngesan sebiniqan. No, ye paling abdol jari imam, sai ngesan senine, mbe ngesan senine jari imam dengan nine. Di setiap tiang pelungguh kesuksesan seorang suami terdapat wanita yang tangguh. Ya ampun, ibu-ibu, teleq be dengan mame-mame sugih-sugih niki mesti naraq senine saq perlu boyaq senine saq baraq Siti Khadijah, Bapak. Saq bagus. Ngape senine? Nyari ape senine? Pawis besalam kance aku. He, belentong-lentong ime. Ape mau gaweq dengan seni? Araq ngirim beserban kan isi ke aku. Ai nine kance dah besalam. Belapis si sorban, lantung sorban, kerait teleq ime. Jauq mun jauq sorban, ndeq jauq untang guru ni kesaitu ni. Ya ime, melasing ngapu jari imam ning. Ya kesaitu am kambe angka menti lalu imam ning. Ketua ni begawe ak, tuan guru lalu ngawis pire kali bakat tu. Nggih, para jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam niki tiang pelungguh sami sedang merayakan peristiwa saq santer isiq mulie siq agung, saq aran peristiwa Isra wal Mi'raj, saq araq di dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina." Jarin para jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yat bicara mangkin masalah Isra wal Mi'raj. Jarin ibu-ibu, kembeq tiang pelungguh sami Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan perjalanan Isra wal Mi'raj. Basen ulama araq empat alasan Nabi sallallahu alaihi wasallam tepetaek jok langit tilik malam Isra wal Mi'raj tanggal 27 Rajab. Tanggal pire taun terjadi Isra Mi'raj niki, Bu? Tanggal 27 Rajab atau tanggal 27. Malam niki tanggal pire mangkin? Hah? 28 apa 27? 28. Nah, beda-beda soal nggih, araq nanggalan. Araq saq kurang, araq saq lebih meno. Nggih, intin. Mangkin niki para jemaah oneq wa kire-kire tanggal 27 nggih. Jarin para jemaah andin mangkin niki tanggal 28 Rajab. Jarin tanggal 27 Rajab nikilah tepat ye taun lalu Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj, due kata berbeda makna. Isra artin pindah, mun Mi'raj artin taek. Mi'raj artin taek. Nah, jarin Mi'raj niki perjalanan Nabi leq Masjidil Aqsa jok Sidratul Muntaha. Sedangkan Isra artin pindah Deside Nabi leq Mekah ojok Masjidil Aqsa. Ye aran perjalanan Isra, amun Mi'raj artin perjalanan Nabi saq taek jok langit kepitu. Ye aran Mi'raj. Mo kembeqen para jamaah Nabi sallallahu alaihi wasallam niki Isra Mi'raj leq tanggal 27 bulan Rajab. Araq empat basen ulama alasan Nabi tepetaek tangkat jok langit siq Allah Taala. Pertame, para jamaah, lantaran Nabi niki pertame nampun te Isra Mi'rajan siq Allah Taala, yan tehibur. Rasulullah niki yan te kembeq, yan tehibur siq Deside Allah Taala, lantaran Nabi niki nyeken berduka, ibu-ibu. Nyeken kembeq, nyeken berduka. Napi sebab berduka Nabi? Ni Nabi niki berduka gara-gara due dengan saq mun sayang meninggal dunie. Pertame, para jamaah, istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dait papuq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, dait paman saq mulie. Ye ampen para jamaah, sebiniqan Siti Khadijah meninggal dunie, maka ye ampen sedih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq tebilin isiq sebiniqan. Ye ampen Nabi tepetaek jok langit yan tehibur siq Allah Taala. Niki alasan pertame Nabi tepetaek jok langit lantaran yan tehibur siq Allah Taala. Sai ndeq sedih, sai ndeq menderite amun mate sebiniqan. Engan ibu-ibu, mun dengan nine mate, amun mame mate bejulu, Dengan nine niki jaq tetepan cerie ibu-ibu nggih. Laguq bede amun dengan mame, mbe solahan mame mate bejulu atau nine? Ibu, tunas, mbe mele mate semame atau side bejulu? Hah? Lembani kene nine bejulu. Tunas ibu-ibu. Mbe reang side bejulu mate, nine atau semame bejulu? Ande kasuruq peleq. Mbe menderitean mate mame, semamen mate atau seninen mate, mbe menderitean? Hah? Aneh, ibu-ibu. Mbe menderitean, nine tebelen siq semame atau semame tebelen senine, mbe menderitean? Hah? Saq mame menderitean tebelen isiq senine. Mbe ruen buktin amun dengan nine mun meninggal semamen ibu-ibu ceria-ceria ruen nine-nine niki tebelen siq semamen. Mbe ruen? Subhanallah, bebalu-balu niki kan. Lueqan saq bebalu hadir ngaji ni cemoh-cemoh doang ruen. Tetun atun ndeq? Laguq memame tebelen siq senine jaq kare-are. Kare-are. Tepat, Tuan Guru. Tepat, Bapak. Tepat, Tuan Guru. Jari, mun Kare-are, Tuan Guru. Kare-are, Bapak lasing. Tepat, Tuan Guru. Mun nine jaq apaq naq kare-are? Sangat kemeras selalu, Tuan Guru. Kemeras lah tetu. Ye lain pemerabden saq mame mate kance nine. Ye apen mame niki meni be jama-jama ibu-ibu. Mun nine mate bejulu mame niki den tao bepisah kance senine. Den tao selapuq jaq dengan nine den tao pisah leq mame, saq mame den, laguq lebih-lebih saq mame. Saq mame niki ye biase den tao menyendiri ni, den tao mesaq-mesaq mame niki. Ye ampun beleq peran dengan nine niki dalam kehidupan seorang suami. Ye ampun ibu-ibu beleq peran dengan nine leq semame. Mbe ruen maap-maap. Imaet rekeng leq pemerintah presiden. Presiden niki, Bu, SBY. SBY niki demen ninggal sebiniqan. Hai aran seninen SBY? Bu Ani. Ibu Ani Yudhoyono aran ye. Oh, iya. Aya. Engkah naraq karir. Lain ruen, demen wah meninggal saran sebiniqan. Terus malik BJ Habibie demen ninggal niki hai aran seninen BJ Habibie? Ibu Ainun aran, entan aran. Ya, bedepi ampe lah Habibie Ainun. Nah, dia wah tao ni mamu ye pelem lah sing. Habibie Ainun. Ainun aran senine. Nggih, demen ninggal sebiniqan, engkah naraq karir BJ Habibie. Niki. Terus malik selapuq dengan haq tebelen-belen sebiniqan mate niki para jamaah. Dan begitu juga yang dialami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayangan lah sing ibu-ibu. Sai ndeq sedih tebelen siq Siti Khadijah. Waktu sai irup Siti Khadijah niki ndeq naraq dengan bani ganggu Nabi Muhammad. Kemben? Lantaran Siti Khadijah niki pertame dengan bangsawan. Kedue dengan sugih. Siti Khadijah ni sugih. Ape jaq yan gaweq siq Rasulullah niki konsultasi kance Siti Khadijah araq doang solusi. Misal mangkin dengan perang. Dengan perang Islam teperangi siq dengan kafir Quraisy, ente mate. Harus ite siap-siap lalu perang, jihad. Ingat ni telawan, temasalah, ndeq ngelawan, ndeq mate. Sai eleq dane niki amun perang Rasulullah laeq Khadijah. Sebiniqan ni jari bantu. Ye ampen sedih laluq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq tebelen isiq istri tercinta saran Siti Khadijah. Demen wah ninggal Siti Khadijah semeleq-meleq dengan kafir Quraisy niki sakiti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah saq ninggal sebiniqan Siti Khadijah, ye ampen bani dengan kafir Quraisy niki macem tenadon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ye kan sai irup Siti Khadijah jadi naraq beleq peran dengan nine. Di setiap tiang pelungguh kesuksesan seorang suami terdapat wanita yang tangguh. Ye ampen ibu-ibu teleq be dengan mame-mame sugih-sugih niki mesti naraq seninen saq tangguh. Ye ampen perlu boyaq senine saq Saq baraq Siti Khadijah bapaq. Saq bagus. Ngape senine? Nyari ape senine? Nggih. Pete senine baraq Siti Khadijah. Ape araq leq Siti Khadijah no? Pertame, dermawan. Dermawan Siti Khadijah. Kedue, rupawan, ye enges. Boyaq enges-enges. Pertame ni kembe Siti Khadijah no dermawan. Dermawan no ie jelap bebeng kene mesang ime. Ni ciri Siti Khadijah no. Mun araq dengan nine dermawan de jaq ie wah sipat Siti Khadijah. Kedue nape? Rupawan. Ape kene rupawan no? Ie enges. Papuq dengan meleq Siti Khadijah no laeq. Ketelun rupawan. Ketelun ape? Ketelun bangsawan. Nggih, keturunan konglomerat. Keturunan dengan terpandang. Mun baraq ite jaq lalu istilah nggih, ie terpandang. Saq keempat Siti Khadijah no, ie hartawan. Ape kenen hartawan no? Ie lueq kepeng. Ie pete empat ni memerariq lasing. Senine ne boke mben. Ape entan pete senine? Ape entan? Mete, tedem mentang. Meleng tan dengan lo midaq. Tangi juluq nggih. Sing para anak maiq-maiq. Lemaq tet nyesel jarin wah saq merariq. Sandit mano pete no. Yang pen bebase Nabi memerariq, nikahilah perempuan karena empat, base Nabi. Lima liha kan uni no. Lima liha, pertame karena harte. Surut boyaq sugih-sugih lasing ngirim aji tuan guru kan harus sugih senine te. Ha? Mun ite meleh te belanje mun ie belakoq jok ite. Nggih, ape tao? Maliha boyaq anu bapaq maliha. Anu ndeq side boyaq jaqan. Anak jarin telemaq nggih, mudahan. Aku be meleh tekene boyaq Siti Khadijah ni laguq dinaraq ruen. Lima liha, pertame karena harte. Wa jamaliha, base Nabi, nikahilah perempuan karena empat ni. Jamaliha, cantik kan. Boyaq nenges lasing, mun lengeq-lengeq lasing berembe. Ni lalo saq ruen senine, bain ni udu-udu. Nggih? Surut boyaq enges-enges. Ya ampun, dalem sembahyang niki para jamaah, basen ulama, mun jahat jari imam, ha, paling solah niki. Iya, haya jari imam sebenarnya kanggo doang, nggih. Selamen paseh. Anden mangkin iya mun jari imam no, mun pade paseh bacaan. Pade paseh, pade alim, pade pekih, penghafal Quran. Teboyaq pade doang niki umur pade. Pade alim, pade soleh. Teboyaq eleq antare saq jari imam nae paling afdol, paling solah. Pade solah, paling toaq, pade toaq. Pade waroq, pade waroq. Pade sampe-sampe teboyaq base Nabi, sampe terakhir sebiniqan teboyaq embe ngesan sebiniqan. No, ie paling afdol jari imam, saq engesan senine, embe engesan senine jari imam. Dengan amun lengeq senine jaq pestin mele merariq malik. Nggih, laguq mun enges senine jaq ie wara niki. Ie unin batur no, sekeq senine laguq saq ie bapaq. Ie entan dengah. Sekali merariq jari. Sekeq laguq hasupar boyaq. Ui, ape mbeh-mbeh tetan ngangkat tu eleq pekan samping dan bedait. Wan lalu beli bembeq. Tu, ke pekan samping. Tu tambah dait tu baru bali. Mbe te taun den taun lena oh. Mute bale lain, mute jebak. Nggih, mbe lemaq uleq unine den andeq tali koleq mbeh ndeq, iye mbeh. Tu selaq jage senine sen. Mo den tali no katung mole enteh den araq bale kuni. Mo periaken mo, mun tenaq uleq jeg bale nu ye kacen merariq. Ah, iye aran senine but ngangkat tuan ujang nggih. Terpaksa jadi ni. Terpaksa jari. Ya araq barang meni ya jerite barang meni. Nggih, nggih. Tu pekan sampi tu bedait tu. Nggih. Maiq na beseang ade bulaq. No mentoan mu mbe tembedait kan teketuan si mentoan mbe tembedait ke senine tu. Oh, tu selaq beda senine ante lasing uning. Ndeq nah meno balik lagu ndeq ta. Mele jelas-jelas angka. Limaliha wa jamaliha. Terus saq ketelun, boyaq tiang pelungguh sami, ape aran nasab. Nggih, wa nasabiha, boyaq keturunan nasab, solah atau ndeq jok atas. Engan ie perlu niki nasab. Amun solah nasab keturunan niki insyaallah. Nggih, lemaq anak jari bai baloq tiang jari kanak soleh, soleha. Walaupun ndeq mesti niki anak entong guru, ini dari jahat, masih ini masih. Laguq baraq unin pepatah mengatakan, buah tidak jauh, ape ni, jatuh dari pohonnya. Arti ni ibu-ibu, insyaallah, wah mun solah anuq lolo jaq solah buaqan. Meno kene harapan teniki. Dan itu ada pada Siti Khadijah. Mun saq terakhir lidiniha, nikahilah perempuan karena agama ni empat ni. Perlu emboyaq ni. Engasen, sugih, sugih engasen. Nasab pen solah atau ndeq. Terus yang terakhir adalah agama. Laguq saq paling penting ngilik saq empat ni adalah agama. Laguq mun araq saq empat ngilik tu jaq ie paling sempurne niki. Mudah-mudahan saq budi senine saq araq empat baraq Siti Khadijah. Ape kurang Siti Khadijah? Sugih netu, cantik engas entu. Terus Khadijah ni mbe dermawan malik. Mbe rupawan, selapuq entu. Ie penyocok Rasulullah niki para jemaah, demen ninggal Siti Khadijah, sedih Deside Nabi. Akhir demen sedih Nabi niki terhibur, insyaallah taala, berembe entan terhibur, yan lalo rekreasi. Bahasa nite kan lalo rekreasi atau lalo refreshing. Ape ibu-ibu? Lalo kembe? Wah, lalo refreshing. Nem tanah refreshing, ape lasing? Oh, enggak tahu refreshing itu bangket. Lalo refreshing tan dengah. Amun bahasa anu, anu bahasa agama, rehlah uni nggih. Lalo rehlah. Perlu masih adeq ndeq bosen. Meno pun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndeqn kayun Allah Taala teleq kekasih nu Nabi Muhammad niki. Dalam keadaan huzn, dalam keadaan sedih, maka Allah Taala memerintahkan malaikat Jibril untuk mengangkat, menaikkan beliau ke langit untuk melakukan perjalanan Isra wal Mi'raj. Idepan refreshing lah baraq niki. Itu satu alasan. Kedua, kembeq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tepetaeq leq malam tanggal 27 Rajab niki. Kedua, Rasulullah ampun tetangkat leq malam Isra wal Mi'raj niki. Kedua, tujuan adalah untuk menerima solat yang lima waktu. Masyhur wah niki jaq. Wah masyhur nggih, yan lalo baitat perintah sembahyang. Kemben harus entu langit ibu-ibu, niki araq pelajaran masih. Amun puase jaq Allah Taala niki perentahan puase pelungguh, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum, laguq melewati perantara malaikat Jibril. Laguq amun sembahyang jaq, ndeq langan ape aran, ndeq langan perantara Deside Allah, langsung tetutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk taek jok lah. Ie ampen sembahyang no den bau tewakil-wakilah. Sembahyang no den tao tewakil. Ie ampen mut mate lapu niki ibu-ibu, bapak-bapak, araq ulama sakene den araq aran la fidyatalah wala qada'alah, den araq aran fidyah, den araq aran qada. Sebagian ulama mengatakan seperti itu. Saq kanggoan saran fidyah, saran kadaq no adalah Imam Subki aran. Imam sai? Imam Subki. Ie saq bebase kene fidyahan dengan saq mate no kadaq. Nggih, mun mate ampet tuaq, ampet kanggo tekadaqan. Ampet fidyah masih irup jadi kanggo tekadaq-kadaqan. Nggih. Oh, amun meno jaq molah laloq kene aku meno. Mekupaq am side sembahyang ake. Meno laguq den kanggo aran tekadaqan selamet masih. Niki masalah kadaq dait fidyah pun masih berbeda pendapat. Laguq banyak ulama mengatakan den araq fidyah, den araq aran kadaq. Jari ni siq penting saran sembahyang. Sampai-sampai malam Isra Mi'raj Nabi ndeq tewakili siq malaikat Jibril, langsung terimaq side-side Nabi. Mbe taon terimaq saran sembahyang niki? Tu, ileq langit kepi sampai Sidratul Muntaha. Wah tutuq, wah tu ibu-ibu, iye taon tebait saran sembahyang niki para jamaah. Iye ampen para jamaah saq dewek tiang hormati, kereng kematur tiang nendeq-nendeq bae, tunde-tunde saran sembahyang ni ibu-ibu, nendeq kene bareh, nendeq kene laun. Engan saran sembahyang niki adalah iye jari teken agame. Sai-sai saq ndeq naraq tekenen agame, wah ndeq naraq agame. Iye basen Deside Nabi, "Man tarakas sholata, man tarakas sholata muta'ammidan, amidan muta'ammidan, faqad kafara jihara." Sai-sai saq tinggalan sembahyang sengaje sekali, sengaje nadeq sembahyang sekali, ndeq naraq uzur, faqad kafara. Dengan seno wah tehukumi jari dengan kafir. Sai dengan saq kafir? Dengan saq adeq sembahyang sekali. Ya wah sekali tadeq sembahyang sengaje kafir, kafir muah. Ai kene meno Nabi, "Man tarakas shalah," nggih, amidan muta'ammidan. Jari sai-sai tinggalan sembahyang, nggih, sekali sengaje, nggih, sengaje nadeq sembahyang ndeq naraq uzur, faqad kafara. Wah dengan kafir wah no. Engan kembe? As-shalatu imaduddin, sembahyang ada tiang aga. Man aqamaha faqad aqamaddin, sai-sai tegaan sembahyang dengan seno tegaan agame. Jari araq pire sebab Nabi Isra Mi'raj malam tanggal 27? Empat. Pertame, nian tehibur engan saq mate Siti Khadijah. Kedue, nian terimaq ape? Nian terimaq sembahyang saq lime waktu. Nah, niki para jamaah, iye poinen, nggih. Saq ketelun adalah para jamaah saq dewek sembahyang juluq, iye inti sembahyang. Yang pentong guru kadang-kadang ndeq bahas Isra Mi'raj, langsung ngen poin mun bahas. Langsung bahas masalah sembah. Memang mun Isra Mi'raj tambah aja lueq laluq, oh, no, macem lai. Nggih, ndeqman teburaq Nabi, ndeqman tepersiq, lueq lai. Umpame bicara Isra Mi'raj aja sampai subuh ndeqman tutuq. Laguq araq saq tuan guru langsung bait jok sembahyang. Nah, niki sembahyang iye poin Isra Mi'raj. Iye ampun dakaq anak 50 kali taq rayaan Isra Mi'raj, mun taq sembahyang ndeq terunguq jaq susah tuane ibu-ibu. Mun basen Imam Syafi'i mun dengan eno ibu-ibu adeq sembahyang sekali sengaje ibu-ibu ndeq mele taubat. Nggih, tinggalan sembahyang ndeq mele taubat, suruq taubat ndeq mele. Basen Imam Syafi'i, anden mate dengan seno saq tinggalan sembahyang sengaje no, basen Nabi, "La ghusla lahu." Nendeq pade pandiqin, basen Imam Syafi'i. "Wala kafana lahu." Nendeq pade kapani, nendeq pade bokosen. "Wala shalla lahu." Nendeq pade sembahyangan. "Wala dafana lahu." Nendeq kuburan. No, iye. Basen Imam Syafi'i no dalam pekih. Sai-sai tinggalan sembahyang sengaje ndeq mele taubat suruq sembahyang, nendeq pandiqin, nendeq bokosen, nendeq sembahyangan, nendeq kuburan. Jam kembeq melo tu pilih-ilih tu. Kokoh no ni kerapat waduk te. Ye pilih-ilih ni pan empak. Nggih. Laguq nenden mai angan tengi bapak nggih. Berat jadi tuan guru ni. Berat. Ire tanda beng basung manga dasing dait dengan sembahyang. Subhanallah. Nggih? Nggih, nggih. Kemben mun basung niki mampu rayan, baun beriq manfaat basung beberes. Allah. Beberes niki ibu-ibu bebeng mangan, araq jagat sampin te nggih. Ande tanyam sampi mun dengan ndeq sembahyang. Leq zaman Nabi Isa laeq araq dengan niki. Sopoq kaum, araq dengan ndeq sembahyang sekeq sopoq taoq niki gubuk solah. Niki para jamaah ye buaq-buaqan penoq tu. Araq dengan sekeq niki ndeq sembahyang, ye liwat leq gubuk niki. Mun beseraup dengan ndeq sembahyang ni siq aiq sare leq gubuk no, mun selapuq tepenem isiq bekas aiq dengan saq ndeq sembahyang wih pelodoq. Manusie ngenem langan aiq lengko ni bih mate. Allah. Ini araq leq kitab ni, Durratun Nasihin buka ambil tu. Nggih, kisah Nabi Isa. Insyaallah. Gara-gara araq dengan ndeq sembahyang, ye beseraup tu leq aiq dengan leq sopoq kampung niki, ternakan mate, bembekan mate, lantung dengan saq enem aiq nu bih mate doang. Padahal leq gubuk niki dengan soleh doang isi. Laguq gara-gara dengan saq ndeq soleh ye nyodok ngenem tu, ye nyodok beseraup, gara-gara niki selapuq temurkai siq Allah Taala. Ya ampun, bebede anak ndeq sembahyang, nah, hati-hati ibu-ibu. Ni kadang-kadang side mun ndeq sembahyang anak, mun ndeq maq ketua, mun ndeq manga jadi main oleh sekolah, mut kekhawatiran, wah manga, wah manga. Ndeq ketua, wah manga julu, sembahyang, wah sembahyang anak. Wah beketua barang meno. Ndeq tuah, mangkin janu wah tendeq sembahyang urusan nie. Yo net nani leq dunie jaq. Urusan nie. Ndeq urusan nie, urusan ite no. Engan kembeq mun seanak ndeq sembahyang, ite teketuan siq Allah Taala. Kullu, napi aran tiang pelungguh sami, setiap pelungguh sami niki para jamaah yam teketuan nggih tentang ape saq mut pimpin. Setiap manusia adalah pemimpin. Nggih, setiap pemimpin yang teketuan tentang apa yang dia pimpin. Ite ni jari amaq, jari inaq, ie jari pimpinan leq anak jarin te. Jari presiden. Nggih, amun tiang pelungguh sami rakyat tesalaq, ite teketuan siq Allah Subhanahu wa Taala. Jari wi kelalo jok, kelalo meroh jok Mekah, ie muk cerita niki baruq niki para jamaah wi. Lalo jok Mekah niki ibu-ibu, mu dengan sugih-sugih, Saudi niki sugih doang. Wah, jok Saudi kan, lalo haji, lalo meroh. Aneh pire lueq dengan leq Lombok, lalo mete kepeng jok Saudi. Mu lalo jok Saudi, lalo meroh wi nani koleq niki. Subhanallah, mangkan sugih-sugih lalo aran Saudi seni. Wah lime pembantu sekeq araq niki leto dengan itu boyaq TKW, teboyaq jok hotel atau awak lo meroh wi dengan itu teboyaq. Barang kance lime empat leto jok to hotel ke. Meni one ketuan pembantu-pembantu no. Mbe tem begawean ni lain-lain, tem begawean atau sekeq tem begawean. Oh, sekeq ni kance keempat ni, kance kelime ni sekeq tem begawean ni. Oh, sekeq bos, mone nggih tuan guru sekeq bos. Angkaq anu lalu entan bede pembantu ne bos meno ne kene. Ape jaq pegawean, ape menaraq uni. Mempat pembantu, lime pembantu, side ape poro malu lalu uni. Aku jaq enggan tugas bedengah doang uni. Ndeq kanggo lungu rain bedengah doang aku ni. Side jaq ape nyapu eleq aku ni. Side jaq ape meriah. Sekeq no jaq mopoq. Sekeq no lalo meken. Sekeq no sopir ne, mame. Lime pembantu nah sekeq bale. Dengan tu Saudi, musim gaji mahal. Mun pegawean ndeq araq, ape gawe tu Saudi naraq tao dengan najuk? Ha? Ndeq naraq tao dengan nowo. Laguq angkaq nah sugih-sugih lalo. Mun side leq kelemaq leq nongkeq tu bangkat. Kebelentong ime. Kemalam kelemaq nongkeq nowo. Kemalam nongkeq. Nah nongkeq bae. Yo nongkeq, nongkeq bae. Anim tao nganjeng tam nowong dengah. Nongkeq em nggih. Pire em tupaq? Pire si mupaq no ngenak nongkeq no? 25.000, 30. Mo Saudi ya semalam niki, meni one becerite TKW no. Oh, aku aru tekoleq nani one udah teboyaq jok hotel. Nggih, wali teboyaq. Aku aru tekoleq tuan guru ni. Kualo kabe boyaq am doang meniki mebek kepe. Aku oleq am kembe jaru lalo oneng ka. Anu nani majika ken sugul onen. Malam shopping bareh magrib. Enggak sise meno, enggak sise lo shopping. Abis shopping no lalu belanje aran shopping. Mbelen shopping to mall. Pire nyembih semalam toke no, anu no majikan nine no, 5 juta nyembih semalam. Ah, pire seninen bos no, empat senine. No, aran empat seni. Nine, anak keluiq warung tekek ruen anak. Nggih, de taun be belian be kode. Wah, wah, saya dengan Arab, Bapak. Sekeq mobil no anak kan doang, ni daraq anu. Daraq lain mana? Nu bilang jelo nganak, ni araq KB apa di Saudi. Muside angkaq ketakut-takut nganak. Nggih, nani mu tepiat KB. Mu dengan Saudi wah anak lueq, pembantu lueq, balen lueq. Nggih, laguq dakaq meno, ye sugih-sugih doang. Muk teleq ruen pegawean, ape pegawean Saudi seni? Gunung-gunung batu, tanaq-tanaq batu, padang pasir. Wong enggaq langan mete aran Saudi Arabia no, ape langan mete? Minyak doang, wah. Minyak, kance bedagang. Laguq jari bedagang no kan dengan-dengan luar daerah bedagang, jaga toko dengan Yaman, Mesir, dengan Iran, dengan iyo begawean tu. Nggih, ndeq naraq dengan asli Saudi. Ya, jari bos jaq nie, epeq restoran, araq telu empat restoran. Dan Saudi. Bengaq lalo, ndeq naraq pegawean Saudi menin tangkering kerontang. Mite te Lombok ape, ndeq tao talat taneh. Lalo mejak Jabal Uhud no batu to. Lalo mejak Jabal Rahmah no hatan bedait Nabi Adam Siti Hawa batu to. Batu doang. Batu doang Jabal. Oko selapuq gunung wah ndeq naraq aran pupaq-pupaq. Mun ite jaq araq, batu doang. Ape tetalat tio ning kaku. Laguq kembeq sugih-sugih lalo. Ternyate jawaban ibu-ibu, tiang wah kiraq jamaah lalo belanje jok hotel leq Zamzam, tawar Zamzam aran tu leq Zamzam no leq ape aran no jam no beleq no. Ye aran tawar Zamzam no. Ye leq kiraq jamaah belanje. Ndeqman be araq ngebang waktu niki mun suruq tanuq isiq dengan saq epen toko no, khalas, khalas ya haj ne, yakfi, yakfi ne, cukup, cukup, ngate wah engka belanja ne, baden bada solah uni. Bareng belanja wah hingga sembayang uni. Yo ning kene siq dengan jual-jual no, bareng sembayang. Mun wah araq waktu jatah Saudi jaq nutup wah. Mun lalo bilin sembayang jok tu haram. Dat ndeq ne leq haram doang, mimpi tat sembayang leq sekitar Mekah beon taneh. Pokokne mun wah araq azan jaq lalo wah jok masjid. Nah, ternyate ie ampun barokah rezeki dengan tu Arab Saudi. Demen araq waktu sembayang lepas keq pegawean. Mun batur ite ndeq. Ha? Batur ite ndeq. Ie ampun dengan mame aneh ben araq bae. Ndeq araq bae mun besalam kance batur Lombok kaq pacu-pacu lalo idap ime. Pawis besalam kance aku. He, belentong-lentong ime. Apu mun gaweq dengan seni. Araq ngirim beserban kan isiq ke aku. Ai, ini ne kance dah besalah. Belapis siq serban, lantung serban kerait leq ime. Jauq mun jauq serban aku. Ndeq jauq untang guru ni kesaitu ni. Ai, ime melasing ngapu jari imam ning. Ya, kesaitu am kambe angka menti lalo imam ning. Ketua ni begawe ak tuan guru lalo ngawis pire kali bakat tu. Nah, kemano lalo jeg bale ni jamaq-jamaq bale. Ndeq jaq tuduh dengan anu ye an laguq ye wah aneh ruen keadaan tebatur Lombok. Kekurangan tet gaweq sembahyang berjamaah. Nggih, Tuan Guru. Tepat, Tuan Guru. Kembe dengan Saudi niki angka sugih-sugih tu Yaman doang niki taoq. Terkenal Yaman niki dengan Madinatul Aulia. Ya. Tarim aran tu Yaman. Ya Tarim, ya Tarim, ya Tarim, ya Tarim, syailillah, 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 syailillah. Jari naraq ke lagu Ya Tarim, Ya Tarim niki. Baldatul Aulia, ye tok negerin para wali. Ye tok sekolah laeq tu. Tu Yaman niki ibu-ibu maraq baruq niki wah. Lalo jaq meken dengan tu, tu Yaman meken bedagang. Bedagang unde araq dengan belanje Quran leq deken, mun bace Quran. Saq ndeq bace Quran zikir puruqun, mun ndeq araq dengan belanje. Ndeq dengan ngeraos-raos, dakaq saq bejual. Belanje. Bahkan tiang araq syekh niki Yaman, para jemaah. Tok ngaji syekh. Syekh niki lalo bejual, bedagang, puruq syekh niki lalo bedagang. Araq dengan nine, ndeq araq dengan nine jari jagaq toko tu, Arab-Arab ni mame doang. Syekh ke niki para jemaah apal Bukhari, Muslim. Apal kitab bejeret-jeret mun apal. Padahal lo bedagang puruq. Laguq berembe, lalo jok peken entenak si syekh ni. Kembe dengan ni kekale menoneng ke, bace kitab, beli beliun ndeqman, bae tutuq oneng kene wah tesambut sini. Mun apal doang kitab-kitab. Ternyate nyeken bedagang, para jemaah. Mun ndaraq dengan belanje, mun apal hadis, mun bace hadis no. Mun apal lah. Allah. Ye ampun alim-alim dakaq bejual. Mun side kan ndeq, mun ndaraq dengan belanje, mokon ngerumpi. Ni. Muni. Tetu natun ndeq? Muni. Hai, jano muni. Lete-lete meken ndeq njuk kepeng, ngon pilih-pilih dang barang tu ni. Mun ndeq be meken mun saq lete liwat-liwat. Angkat dengan liwat num lalo rao. Nggih, nah, hai kene nak belanje ape jari ruen doang, soal lalo kelambi ndih uni. Rao, gibah dose doang mauq te. Nah, mun tu araq para jamaah, mun araq waktu sembahyang, sembahyang. Meno pun iye saq terjadi leq zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari Rasulullah niki bedoe sahabat. Sahabat lain Sayyidina Umar, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali ni pengusaha dong selapuq. Apalagi Sayyidina Utsman, malik mu terkenal sugih Sayyidina Utsman tu. Jangke mangkin araq hotel tu Madinah Sayyidina Utsman ipe. Allah. Jangke mangkin bedoe lengkoq niki Sayyidina Utsman ipe. Mun beli laeq leq dengan Yahudi. Dengan laeq, dengan bedoe lengkoq sugih laluq dengan laeq. Bedoe lengkoq laeq, laeq. Side bae laeq mun bedoe lengkoq sugih im. Aneh bae. Itu kokoh reban lem nai laeq. Parat ndeq tao ape. Tepat, Tuan Guru. Ha? Tepat, Tuan. Wih, mate piaq lengkoq aneh. Kokoh laeq. Ha, mun laeq kebun, laeq jai tengkung, jai tai doang, medemah. Tetu. Tepat, Tuan Guru. Aneh betom nai laeq, eh. Kebun. Kebun lem nai. Ya, penoq tengkung tai. Nah, ni tao piaq jeding, nggih. No, Sayyidina Utsman laeq bedoe lengkoq beliau. Hai, hai men beleq lengkoq tu Arab malik. Arab niki bedoe lengkoq jari emas, sahabat niki. Kemangkin no Arab sulit taik nggih. Laeq Sayyidina Utsman niki araq dengan Yahudi piaq lengkoq. Mun dateng dengan Islam be taik niki, mun cegah si dengan kafir Quraisy dengan Yahudi. Mun surun beli aiq ni. Base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki dateng jok Sayyidina Utsman, kembe Sayyidina Utsman. Beli lengkoq no adeq saq dengan Islam ipin base. Nie hai beli, Sayyidina Utsman beli. Mahal aje lengkoq laeq. Hai sanggup beli Sayyidina Utsman. Laguq Sayyidina Utsman no dakan berusahe, dakan bembe berusahe. Ndeqn wah bae lupaq saran sembahyang. Ndeqn wah bae lupaq saran solat lima waktu. Bahkan Sayyidina Utsman, Umar doang sugih Sayyidina Umar. Araq bedoen kebun Sayyidina Umar niki leq Madinah. Mau lalo jok Madinah, lalo jok kebun bian-bian, lalo jok kebun bian-bian lalo jok kebun Sayyidina Umar. Makan-makan mu, mun seriuq bae ruen kebun saq kurme niki saq jemat lalo buaq. Mu elep isi ape aran daunen. Demen seriuq barat entan ite hajok bangket. Depe-depe sugul parit, solah ruen demen seriuq. Mo ngoneq-ngoneq anu lupaan, Sayyidina Umar niki entan sembahyang, wah tame waktu. Dateng jok masjid osase-osase, mun dait diriq dalam keadaan wah saq masbuk, wah saq takbir Rasulullah. Wah saq takbir Rasulullah, wah saq mauq serekaat. Mo gare-gare niki mo ape basen Sayyidina Umar? Celake mu Umar, celake mu Umar, basen Sayyidina Umar kene diriq. Ini lalo kesaq gare-gare kebun, kesaq tu Madinah anu gare-gare lambat sembahyang, sembahyang magrib. Mo deme ninggal sembahyang, mo meni basen naon ndeq pade uleq, ndeq tutur lain basen. Areq kuniq basen Sayyidina Umar jok kamu pade selapuq. Saksian basen Sayyidina Umar, gare-gare kebun kurme kesaq tu leq basen Sayyidina Umar. Nggih, ie gare-gare kelambat sembahyang magrib, ndeq mauq takbir kance Rasulullah, basen, mo eleq detik seni, basen, bagi kebun ke kebim selapuq, base. Allah. Lantung-lantung kurme ndeq kebim lapuq. Kah naku ipin, base. Nun, tan sahabat laeq. Araq dengan menun tan nani. Misal, nuleq leq bangket mu gare-gare, ha, lo nowong mu gare ndeq mu sembahyang asar mu. Aneh bait bangket kene aneh. Araq dengan kene meno? Apet bae, mele meromboq nare ie. Nggih, mele meromboq. Mele meromboq jaye. Kadang-kadang dunie niki sit sere lale untuk akhirat. Yang pen para jami saling kejar dunie akhirat ni. Kadang mun lueqan dunie, munduran akhirat. Allah. Amun lueqan akhirat, mundur dunie. Kemenut tadah. Saling kejar dunie akhirat ni leq ite ni. Kadang mun dunie lueqan, kedian akhirat jari. Coba bae pikir nah, yang pen araq laeq aran Sa'labah aran. Sa'labah, wah tecita aran Sa'labah niki para jamaah si jelengan. Amun sembahyang magrib, isya subuh, ndeqn wah bae ndeq aru lalo entan uleq. Sembahyang magrib aru uleq Sa'labah ni. Meni base Nabi, "Eh, Sa'labah," base Rasulullah, "angkaq jaru uleq," base, "zikir juluq," base. Meni base Sa'labah, "Eh, Rasulullah, mukaq zikir eleq te masjid," base, "kance pelungguh. Senine tu bale naraq pakaian kadu sembahyang," base. "Ni pakaian amun kadu ni, sem kadu si senine," base. Asekeq pakaian kecen due. Allah. Si jeleng Sa'labah no. Awak aneh meno base Nabi meno ie jaq base. Uleq Allah Sa'labah, uleq. Giliran pakaian ni. Mengoneq-ngoneq muni salabah ni kene Rasulullah, "Ya Rasulullah, side kan nabi jarim, rasul jarim, doa kembeq adeq jari dengan sugih." Nendeq base Nabi melah sugih. Aye wah tie solah leq kamu base. Ndeq ya Rasulullah. Ama doa gi dengan sugih, muk sugih lemaq molah lueq siq nyumbang. Mun ndeq kendah aya oleq alu. Oleq sembahyang magrib ndeq ka oleq aru ak zikir. Mun nani jaq ape ya Rasulullah pakaian enggaq enggeq bedoe. Syukur bae laguq den mele terus bisa labah ni mele sugih bae. Tebeng siq Nabi bembeq ibu-ibu, tebeng bembeq due, beng bembeq. Salaban tebeng bembeq due nine mame. Mu tekican bembeq nu bejari ibu tedoa siq Nabi tebeng bembeq bejari bembeq ni. Deme sebulan, 2 bulan, weh, bembeq apa andaran, bembeq kacang jaga peluiq lo anak kan. Lueq-lueq tang anak, ni narak ni lime sekali nganak, lime anak. Mu demen wah setahun, demen wah setahun ibu-ibu, mu selendang jariin bembeq salabah nu. Mulain wah ngoneq-ngoneqen. Mule lime waktu sembahyang, ngoneq-ngoneqen mungkah sembahyang subuh berjamaah. Ndeqen sembahyang zohor berjamaah. Ndeqen sembahyang magrib, ngoneq-ngoneqen mu para jamaah. Meno bae, telang-telang salabah, ngoneq-ngoneqen bejumat doang. Ngoneq-ngoneqen mungkahan bejumat. Siq lueq laluq bembeq salabah. Memeni base Nabi menengat salabah seno wah kene meno base Rasulullah. Salabah nu berembe jari nani mbe lain. Aba lo ketuan lo salabah alu ketuan base Nabi mbe lain. Tetu teboyaq salabah selendang bembeq mungkah lalu jok masjid. Nah, demen wah meno ibu-ibu, salabah niki engkahan bejumat kan sembahyang berjamaah. Siq lueq lo bembeq. Demen wah meno para jamaah dateng tameng tiang pelungguh sami yaq bayah zekat, zekat ternak, zakat ternak, suruq bayah zekat. Niki ape salabah niki ibu-ibu? Yang tebait bembeq en. Nggih, jari zekat. Den mele bezekat. Den mele. Kembe pekendeng-kendeng bembeq aku ni. Jangke ninggal Rasulullah niki para jamaah den mele bezekat. Akhir mati dalam keadaan su'ul khati. Yang pen ibu-ibu saq dewek terhormati dan muliakan. Aneh jeleng-jeleng bamani araq hikmahan nggih, nggih ndeq tinggalan saran sembah. Kembali jok pembahasan. Empat sebab Nabi Isra Mi'raj. Pertama yang terhibur, kedua Rasulullah niki lalu bait sembahyang saq lime waktu. Saq ketelu Nabi sallallahu alaihi wasallam niki kembe tepetaeq jok langit siq Allah tanggal 27 Rajab niki lantaran Nabi Muhammad yang tepeseriuq, yang tepegitaq, yang tepecingakin siq Allah Taala ruen tande-tande kekuasaan Allah Taala. Taala ape manik Allah baruq, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah." Nah, ni tepoin, "Linuriyahu min ayatina." Kemben, "Linuriyahu min ayatina." Yaq perituq ruen Nabi, ruen tande-tande kebesaran Allah. Yang pen seriuq siq Nabi waktu ni Isra Mi'raj niki, aye sanggup kesur sampai langit kepituq lasing. Niki mesaq-mesaq Nabi Muhammad sallam. Yang pen mangkin dengan-dengan Amerika nu jari astronot. Nani ento taek jok bulan, oh bangge. Laguq Rasulullah laeq, ndeqman tiang pelungguh Rasul ndeqman araq canggih baraq mangkin, para jamaah wah entaq bejulu Nabi lalu taek jok langit tembus jok langit kepituq. Nah, jari nikilah astronot pertama di muka bumi adalah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai astronot pertama, hai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teperituq ruen tande kekuasaan Allah Taala. Ape mun seriuq Rasulullah leq malam Isra Mi'raj? Macem mun seriuq. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam macem tebeng seriuq, tebeng tepeseriuq ruen dengan saq merampek, demen merampek, nanin tajuken ape aranno, doong malik nanin, maliken panen meno, araq dengan saq meleqen ape aranno, kakenan, meleqen kelur ape aranno, burung ibu-ibu langsung wah masak, tipaq iwaqan, bade meno angkah kelur. Malik kene irup kesur baraq benga. Niki ruen gambaran mun seriuq siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu saq lalu Isra wal Mi'raj. Nah, niki ruen yang kembeq Isra Mi'raj Nabi yang teperituq ruen tande kekuasaan Allah. Linuriyahu min ayatina. Jaq perituq ruen tande-tande kekuasaan kami, manik Allah Ta'ala. Saq keempat, saq terakhir. Kembe lalo tepetaek Nabi eleq malem Isra Mi'raj tanggal 27 Rajab atau tanggal 27? Iya, lantaran saq keempat, sebab niki adalah lantaran laeq wan begejuh, wan besiaq. Sai besiaq? Langit kance bumi. Bumi, langit kance ape? Bumi, wan begejuhan laeq. Ape ni langit begejuhan kance bumi dalam kitab niki Durratun Nasihin, para jemaah. Ape ni bumi besiaq, wa amma sababul mi'raj. Adapun sebab Nabi lalo Isra Mi'raj basen ulama adalah pertama, anu saq keempat, bahwa annal arda iftakhartu ala sama. Karena bumi niki wan banggean diriq nojok langit. Faqalal ardu, ape nin bumi, ana khairum minka. Aku solahan daripada kamu, nin bumi jok langit. Li'annallaha ta'ala. Nggih, sesungguhnya Allah Ta'ala zayyinani bil biladi wal bihari wal asjari wal bihari wal jibal wa ghairiha. Ape nin bumi laeq jok langit, eh bumi, eh langit, unin bumi. Aku ie solahan daripada kamu. Ie unin bumi jok langit. Gedaq kena langit dengan tekena meno. Kembe merces-merces lalo bumi unin langit. Aku no dakaq kocet unin bumi, beleqan wah side aneh uni. Laguq unin bumi, Allah Ta'ala mun piaqan aku seni bihar, lautan. Wal asjar, ulun kayu. Nggih, wal anhar, sungai-sungai. Mun piaqan endah aku wal jibal, piaq leq gunung siq Allah Ta'ala. Mun piaq ke aiq siq, mute ape bedoe muni enen. Unin hai, unin bumi niki ojok langit. Mun unin anu langit, aku ndeq bedoe ulun kayu uni. Aku ndeq bedoe anu, laguq bedoe kaku ndeq bedoe kamu. Ape ndeq naraq leq kamu unin langit? Ndeq bedoe bintang uni. Ndeq bedoe bulan. Ndeq bedoe jelo. Araq bedoe, ndeq naraq. Aku no solahan leq kamu. Malik bejawab bumi. Eh, aku solahan leq kamu unin bumi. Aku bedoe Ka'bah uni. Aku bedoe Ka'bah alladzi yatufu fihil mu'min. Ie taon tawaf dengan beriman. Ie taon tawaf lalo haji. Mbe taoq leq bumi. Araq bedoe Ka'bah te uni bumi jok langit. Aku ndeq bedoe Ka'bah laguq araq masjid ke aku masuk uni. Araq masjid to langit aran Masjid Baitul Ma'mur aran. Masjid ape? Baitul Ma'mur. Mele lalo bejumat jok to. Ha? Ha, dem tao nggih. Mele. Ape len tepiaq Baitul Ma'mur no? Elen tepiaq Baitul Ma'mur no eleq emas mutiara dait perak. Sai to tawaf eleq Baitul Ma'mur seno, sejajar Baitul Ma'mur seno, masjid sai leq langit seno, sejajar taoqn kance Ka'bah. Iya, ampun leq atas Ka'bah ni araq masjid to langit aran Masjid Baitul Ma'mur. Iya taon tawaf malaikat tu. Malaikat tawaf niki beda kance ite. Awe malaikat no sekali tawaf mo tegentiq siq lain, ilueqan malaikat dait manusia. Amun ie unin langit, amun side bedoe Ka'bah unin bumi, langit jok bumi, aku bedoe masjid masih aran Baitul Ma'mur. Side manusia tawaf, mun aku jaq malaikat tawaf uni. Muni unin langit terus, muni unin bumi terus bejawab terakhir. Laguq araq ndeq bedoe uni, unin bumi. Ape ndeq bedoe unin bumi? Ndeq bedoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq muah teticaq isiq Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman, Habibullah, kekasih Allah. Mun sedangkan aku isiq mulie lantaran ie taun lahir Nabi Muhammad. Langsung nangis langit. Geru gape nangis-nangis langit lantaran melet lalo teticaq isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir para jamaah, iya pun demen meno bedoe langit jok Allah Taala. Aneh, gamaq ya Allah kalah kisiq bumi uni. Langit kalah kisiq bumi unin lantaran ie wah telinggihin isiq Rasulullah. Aneh, Rasulullah niki mulie nggih, manusia paling mulie. Nande ndeq araq Nabi Muhammad, ndeq araq alam semesta ni, laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul aflak. Ande nande araq Nabi Muhammad, ndeq kapiaq alam semesta. Moq hai teticaq siq Nabi Muhammad no, ye mulie bumi. Ya ampun, kembeq napet lalo jok Madinah aneh. Kembeq lalo jok Madinah. Ha, engan ie taq kubur Nabi tu, ie nampem lalo jok to Madinah. Kembeq melalu jok Mekah, engan ie taoq Nabi lahir. Kembeq melalu jok Gua Sur seno, engan ie lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu nyebut tu, kembeq jok Jabal Nur, ie tan terimaq wahyu Rasulullah. Amun ndeq jok to Rasulullah jok karing maq jok keto. Ha? Am kembeq jok keto. Meno-meno dim tao. Am kembeq jok keto, gua semenoq seno, gua katas tao. Ie lai tae kuwi sakit jangkun, tang nggih. Wah, tu lain nata. Nggih, kembeq lalu jok keto. Mun ni bet laik te gunung-gunung Lombok ni lueq gua saq solah-solah nggih. Laguq engan wah ente laik isiq Nabi Muhammad. Yang pemulia ni bede Lombok ni ande nate laik taoq Nabi lahir eleq ape aran ning? Cerore gitu pilih tengah selapuq ente Cerore. Ane julu bapak. Ane ndeq Nabi Muhammad, Nabi Nuh. Nabi Nuh bete Cerore tanaq lahir mute lain tengah. Aneh bae. Ndaraq nabi laguq te nggih. Ndaraq nabi lah lahir te Cerore. Laguq tang guru araq te nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah araq masjid. Laguq niki masjid niki luar biase siq barokah. Alhamdulillah. Kembeq tiang pelungguh tetep lete bilang jelo ape pengajian te? Rebo. Rebo. Kembeq tetep lete jok te, araq tang guru jok te. Ie nape melete kan? No, al ulama warasatul. Ndeq jaq nabi araq te laguq pewaris girang lete, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ane no rue, ane doang guru doang, ane lalu makam, ane macem lait te. Luang Balok lait te. Lalu boyaqan nggih. Kembeq jok Luang Balok, araq makam tuan guru tu. Nggih? Mekah mulie, kembeq lalu Mekah, Madinah, lait tulahan. Mekah ie telahir Nabi, Madinah taon temakaman. Ie napet lalu jok Mekah wal Madinah. Mun te jahai le boyaqan te dinaraq. Engan ndeq lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lete. Nah, ni siq mulie Rasulullah. Mo berembe angen langit niki melet terauhin siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engan ape sambe awal laik siq Nabi sallam pasti mulie. Contoh, eleq Ka'bah niki araq batu aran Hajar Aswad. Kembeq selapuq dunie dengan mele beraong-arongan, jeke-jeke kedantuk jelame reti. Uiq de kesait. Waran anu kenika paran ihram keni peh ndeq lain kesangkut kedarah kedoa. Pokok saq mele lalu ngucup. Lalu ngucup, lalu kecup Hajar Aswad batu seno. Oh, kembeq tamenun ta berebutan batu. Muluq batu kerikil te ape ndeq? Lueq angkam due serok ke menau. Ha. Ndeq mah serok, nah sing ndeq nuat serok siq Nabi dah sing. Hajar Aswad no laeq, hai paling julun serok kenyeken sandeqman teletakan tu leq taoq saq mangkin. Ka'bah, sai serok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie kecup laeq no, ie ampet milu kecupen. Engan saq wah tekecup isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah palah saq jelame Rasulullah saq mulie niki nempel kance ones tiang pelungguh sami jelame. Mudah-mudahan ie bebeng syafaat lemaq jelo kiamat. Pen sai-sai saq wah kecup Hajar Aswad niki, lemaq batu niki bebeng syafaat jelo kiamat. Engan kembeq wah tekecup isiq Nabi Muhammad. Ape saq nempel kance Nabi mulie, sorban Nabi mulie, sandal Nabi ye mulie. Sandal doang Nabi masih ye mulie. Mulie. Yang pen araq eleq sorban, eleq macem araq model terumpen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, konteks cerite para jemaah. Jari Nabi leq malam niki tanggal 27 Isra wal Mi'raj niki kembeq lah tepetaeq siq Allah Taala lantaran langit belakuq jok Neneq adin saq tepetaeq Nabi ojok lah. Engan unin bumi oneq asekeq ndeq bedoe laguq ndeq wah teticaq isiq cokor naen Nabi saq mulie Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir ngendeng langit jok Allah Taala. Ya Allah, unin langit, endeng ijin, ya Allah, adim saq petaeq gamaq kekasih saq mulie aran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun teperintah terus malaikat Jibril, Mikail, Izrail. Malaikat Jibril tesuruq siq Allah Taala, Israfil kance Jibril, kance ape aran malaikat maut, Izrail. Eh, malaikat Jibril, eh, malaikat Izrail, eh, malaikat Israfil, Malam seni manik Allah tanggal 27 Rajab, aku yaq perintah kamu lalo jok surge. Yaq kembe jok surge, Neneq, basen Jibril. Lalo bait buraq tu. Surge bait ape? Buraq. Buraq aran kendaraan surge. Side lemaq mem tame surge yam taek buraq. Kah naraq Innova tu. Ape em taek lemaq tu? Buraq. Aran. Buraq niki para jamaah kendaraan. Saq apabile ngelengkaq sekali, mbe engkah sekali ngelengkaq sejauh mata memandang. Ye kecepat, kejelap, saran buraq seno. Sekali ngelengkaq no, pade baraq sejauh mate nyeriuk mbe engkahan. Ye sekali ngelengkaq. Motek kadu kapal, pesawat, jet, ape janin mampu. Ye ampun buraq nikilah kendaraan surge. Ape beden buraq kance kendaraan dunie? Lemaq mun buraq niki, Bu, ande maq mele jok Tuan Guru saeq ande meziarah, hari surge ni galuh. Sekodeq-kodeq surge, due kali dunie lantung isi. Surge kekoceq, paling kodeq. Ande telipat langit kance bumi niki, sekocek-kocek langit kance bumi tepesopoq, maka ye paling kodeq surge. Lemaq mun buraq niki, kari maq taek doang, dateng beto, hatung diriq. Araq mobil barang meno nani. Mentaek doang, mu dateng tu araqan. Nah, araq bae mem de sopir enjaqan. Nggih? Nah, buraq. Lalo terus malaikat Jibril lalo bait buraq tu surge. Nah, ye taoq cerite ni saq terakhir. Demen wah dateng surge, malaikat Jibril ndeq saq beketuan jok Deside Allah. Wa auhiyallahu ta'ala ila Jibril alaihi salatu wassalam fi lailatis sab'ati wa isyrin. Nggih, tanggal 27 Rajab, min Rajabin, nggih, lalo ojok surge. Muter lalo ojok surge malaikat Jibril. Jok surge lalo bait telu malaikat lalo tesuruq jok surge. Meni unin Jibril. Kembe ke tesuruq araq wahyu ndeq ternyate. Malaikat Israfil niki mun paran jelo kiamat laguq ndeq. Malaikat maut, at libur aran nani unin malaikat maut, at kembe jok surge, aku tugas ke cabut nyawe unin. Libur malem ni jaq uni. Libur malem tanggal 27, lalo tesuruq bait buraq ojok tu dalem surge. Demen wah dateng surge, malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Oh, fakhudhu buraq, fakhudhil buraq. Manik Allah, mu bait buraq seno, wa idhhab bihi ila Muhammad. Mu atungan kekasih keno Nabi Muhammad. Yan kembe jaq buraq no, si buraq no Nabi Muhammad, ya Allah, basen Jibril, yaq petaeq ke nani leq tanggal malem seni. Yaq petaeq ke. Yang pebaitan buraq tu surge, ye jadi kendaraan isine taeq menghadap jok aku, manik Allah Ta'ala. Oh, demen lalo malaikat Jibril jok surge, demen dateng surge waro'a, nggih, arba'ina alfan, nggih, buraq, nggih, wa yarta'una fi riyadil jannah. Ternyate dalem surge mun teleq si malaikat Jibril arba'ina alfan, 40.000 buraq, ye tu dalem surge. Mun paran sekeq. Ternyate kulit buraq seno araq 40.000. Ye mensuriq buraq tu surge kenyeken kaken pupaq waktu surge. Oh, ni ternyate buraq paran sekeq, basen Jibril. Ternyate 40.000, membeat bait ni uni sekeq, tesuruq waktu ni. Lupaq beketuan oneq si nyerepek lalo Jibril jok surge. Lupaq beketuan buraq sambeq bait. Keluiq buraq nika 40.000. Membeq peleq, nani buraq ni mun nyeken mangan, bi buraq nu to surge. Maraq sekeq buraq mun teleq si malaikat Jibril. Mu buraq niki para jamaah ye kocet kurus, buraq niki kurus, monggaan puruq nangis. Mu sekeq buraq leq 40.000 buraq niki, ibu-ibu, 40.000 buraq niki, araq sekeq buraq saq kurus, kering, ndeqn wah mangan-mangan. Monggaan puruq nangis. Mok meni basen malaikat Jibril, "Cobaq no, buraq saq sekeq no, haq 40.000 keluiq na sekeq, nangis buraq ni ape jamun tangis?" Beketuan. Base malaikat Jibril, lalo entun malaikat Jibril, lalo beketuan jok buraq ni. "Eh, buraq," basen malaikat Jibril. "Kembe nangis, ape tangis?" basen malaikat Jibril. "Ya Jibrail," basen buraq ni, "aku nangis, kangen laloq, kerindu laloq jok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Kembe manuq nangis rindu jok Nabi Muhammad?" "Laeq. Sandeqman 40.000 taun tepiaq siq Allah Taala, wah tetumuman leq selapuq buraq. Lemaq leq antare kancem saq 40.000 seni, ie nareq sekeq manik Allah yaq peleq, ie jari tunggangan kekasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, eleq saq dengah berite seno, unin buraq saq nangis seni, mbo ie eleq nangis, aku mudah-mudahan saq aku yaq tepeleq siq Allah Taala, ie jari kendaraan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eleq malam Isra wal Mi'raj. Mu akhir mun ie basen malaikat Jibril, mun meno jaq aneh basen malaikat Jibril, kamu wah aneh peleq jari kendaraan Nabi Muhammad. Demen cerita buraq seni kan tanie yaq jari tetunggangan Nabi leq malam seno, langsung mokoh buraq seno. Langsung gemuk mokoh, mu gembire ngecok ngacek buraq seno, isiq cemoh lalo saq nie tepeleq, eleq kance saq 40.000 buraq seno. Nggih, nah niki, mauq berembe selanjuten, mauq tebeng para jamaah, tebeng permadani kape niki leq emas perak, mun tejauq entun. Mauq mbe tan tedait Nabi leq malam Isra Mi'raj, mauq berembe kisah lemaq sambung wah preok praek kuaning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.